Kaulâ hadir ka pangajiân. Pas panitiana parèng onèng. Ta' langkong, Kèyaè, ka'dinto sè hadir ta' dâpa' saparo dâri parkiraan. Aponapa sè, Kè? Nèngghu Valen, ka'dinto makè. Oh. Nèngghu Valen. Kaulâ jhâ' onèng ghi' jhâ' napa Valen. Nèngghu Valen, ka'dinto. Penentuan ka'dinto Valen. Èngghi. Lha, nèka sè èkamaksod dhâbuna Kanjeng Nabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala imamil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. Bâdâ duwâ' kanè'matan sè rajâ, bâdâ duwâ' bhândhâ sè cè' rajâna sè èparèngaghi bân Ghustè Allah, kèng kabânnya'an manossa ta' bisa ngala' kaontongan dâri duwâ' kanè'matan panèka. Nomer sèttong sehat, nomer duwâ' sempat. Hadis ka'dinto mungkin ampon èli-bâli, kèng ampon dâpa'an samangkèn panèka. Sadhâjâ jamaah sè abdhina amolja'aghi, ta' parlo iri ka orèng manabi kaulâ bân ajunan ampon èparèngè dhâduwâ' panèka. Nomer sèttong èparèngè sehat, nomer duwâ' èparèngè sempat. Ta' bhuto iri, bhunten. Dhâduwâ' panèka ta' kennèng porobi dâ' ka parkara sè rajâ sè aropa dhunnya, ta' bisa, bhunten. Nomer sèttong sehat, nomer duwâ' sè cè' dhâddhina pangajhârân ka dhân kaulâ. Dhân kaulâ entar ka pangajiân, entar ka parpangghiyân, èparèngè jhâjhân, ternyata bânnya' sè ta' endâ' ka jhâjhân panèka anggota pangajiân. Raghâ ètanya'aghi bân dhân kaulâ bânnya' sè ta' ngennèng karna jhâjhânna manis. Bân dhân kaulâ èbhâkta palèman kan èparèngaghi ka dhân kaulâ. Èbâghi ka tokang, tompes dâ' sakalè, Pak. Èngghi. Dhân kaulâ ka'dinto lako èpadhâddhi pangajhârân. Bâdâ kadhâng orèng lakar ta' andi' secara kepemilikan, lakar ta' andi' kèng rejekkèna lèbâr. Ta' mangkat noro' kompolan, ta' ro'-noro' entar konjhângan, kèng mèlo jhâjhânna orèng entar konjhângan, karna sè kaonjhângan pèra' ollè ngètèngngaghi kèng ta' andi' rejekkè lèbât ponapa sè èkètèng. Dhâddhi, mon pon kaulâ bân ajunan èparèngè sehat, ampon, jhâ' ghi' bânnya' mengeluh. Èparèngè sempat, ampon, lakukan yang terbaik. Bânnya' sè terro gu-longghu'na dhika-dhika kaulâ bân ajunan samangkèn panèka. Cè' bânnya'na. Bânnya' sè sakadâr terro apol-kompola, aghi'-ghighi', nangarèna kaodi'na abâ' dhika-dhika kaulâ bân ajunan samangkèn panèka. Bânnya'. Sakèng bân Ghustè Allah ta' èparèngè kasempadhân karna bhâdhânna tidak memungkinkan kaangghuy hadir dhika-dhika kaulâ bân ajunan. Otabâ bânnya' para rabu sami molja. Sè terro along-polonga dhi-kadhi samangkèn, marè maorèp enga' ka akhèrat, marè maorèp along-polong bân na' poto, bân kaluwarga, bânnya'. Kèng kadhâng ta' èparèngè kasempadhân bân Ghustè Allah. Anapa polana? Kodhu odi' neng war-lowar. Kodhu jhâu dhâri rèng-orèng sè èkasayangè abâ'na. Dhâddhi, manabi kaulâ bân ajunan panèka ampon èparèngè sehat bân Ghustè Allah, bân èparèngè kasempadhân bân Ghustè Allah. Dhâdhuwâ' panèka bhândhâ sè cè' rajâna, jhâ' sakèng kaulâ bân ajunan onèng bân pènter mamanfaatkan, bâgi'na dhâddhi orèng jembhâr bân molja dhunnya kantos ka akhèrat. Kèng kadhâng, èngghi. Mèlana dhâbuna Kanjeng Nabi, "Maghbunun fihima." Maghbunun panèka rogi, tidak bisa memanfaatkan dengan baik, menyia-nyiakan. Maghbunun fihima. Wong padâ bân samangkèn. Malemma. Malemma. Kaulâ hadir ka pangajiân. Pas panitiana parèng onèng. Ta' langkong, Kèyaè, ka'dinto. Sè hadir ta' dâpa' saparo dhâri parkiraan. Apa-napa sè, Kè? Nèngghu Valen, ka'dinto mangkèn. Oh. Nèngghu Valen. Kaulâ jhâ' onèng ghi jhâ' napa Valen. Nèngghu Valen, ka'dinto. Penentuan ka'dinto Valen. Èngghi. Lha, nèka sè èkamaksod dhâbuna Kanjeng Nabi. Bânnè ta' ngèdhing ka rèng adzan. Bânnè ta' ngèdhing ka rèng adzan. Bân bânnè ta' sehat. Bân ta' sibuk lakona, ten. Kèng pas ta' kenceng sè mangkat. Bânnè ta' èdâpa'è sowarana pangajiân, dâpa'. Bân ta' jhâu bhunten compo'na nèka. Bâdâ pangajiân ka'dimma bisaos bânnè pangajiân sè samangkèn. Èkapolong, kèng ta' dâpa' kadhâng ghânèka. Sèra. Bâdâ dhika-dhika ètolak. Lha, kodhuna abâ' panèka aghi'-ghighi'. Abâ' sè semma' ka masjid, kèng ta' bisa asolat ka masjid. Kèng kaulâ bân sampèyan bâdâ napa ongghuna nèka? Coba, coba bâk maso' ka dâlem nèka. Semma' bahkan apolong bân masjid, kèng solatta ta' bisa ka masjid, anèka bâdâ napa nèka? Ma' ta' coba èghi'-ghighi'. Kaulâ bân sampèyan bân, misal, misal, bâdân sehat, nyo'on sapora, nyo'on sapora, nangalè bân ngèdhing, bân normal pèkkèran panèka. Ma' sakadâr ca'-oca'an maca'a bismillah sabellunna adhâ'âr, bân ngocabbhâ alhamdulillah rè'-marè'na nè. Ma' pacè' malarat, kèng bâdâ napana ongghu nèka. Coba-coba ghi'-ghighi' ka dâlem, ghi. Sè lang-ngalangè kaulâ bân ajunan kaangghuy asolat malem, napa, Pa'? Coba ghi'-ghighi'. Sè lang-ngalangè kaulâ bân ajunan kaangghuy awirid sambi nompa' sepeda motor, sambi amobil, sambi alalakon, nè, di luarna pangajiân tanto nèka. Sambi ajâgâ toko, sambi alako nèka, sambi alako nèka. Sè lang-ngalangè kaulâ bân ajunan kaangghuy sakadâr maca istighfar, napa? Ca'-oca'an sakejjhâ', "Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Neng 5 mennit, dâteng polè, "Astaghfirullah." Sè lang-ngalangè kaulâ bân sampèyan napa? Sampè' Imam Ahmad ibn Hambal èpapangghi bân Ghustè Allah kalabân sèttong orèng tokang juwâl roti sè ta' toman ambu lako maca istighfar, ghi kan lako serrèng èkacarèta panèka. Sambi ngadhunè roti, "Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa." Ètanèng, "Sampèyan sanapa sampèyan?" "Satengnga kilo kaulâ." "Ghi parèng, astaghfirullahal azim alladzi." Padâ abhânta. Padâ abhânta. Sampè' dhâbuna orèng panèka, karna Imam Ahmad ibn Hambal atanya, "Ma' pas cè' mapanna sampèyan ngamallaghi istighfar panèka? Terrang onèng ka manissa sampèyan?" "Èngghi, kaulâ ta' toman mènta ka Ghustè Allah, kecuali napa sè èpènta, èpatekka hajhât kabbhi èparèngaghi bân Ghustè Allah." Tamaso' sè èpatekka hajhât bân Ghustè Allah, andi' pangaterro, terro apangghiyâ bân sèttong orèng alèm nyamana Ahmad bin Hambal. Nèng-onèng Ahmad bin Hambal sè ètarè' bân Ghustè Allah tager melakukan perjalanan jauh, kèng karna orèng panèka. Gara-gara bân lebur istighfar. Lho, Pak. Sè lang-ngalangè kaulâ bân sampèyan maos istighfar bân kaangghuy maos sholawat, nèka napa? Bâdâ kadhâng orèng dâpa' ka masjid, toju', Pak. Padahal onèng, pon, tatakramana orèng maso' ka masjid, asholat tahiyatal masjid. Bân dâpa'an ka masjid, bânnè langsung melakukan sesuatu, jhât palor toju' jhughân, palor pèra' neng-enneng, palor tadâ' napa. Sè lang-ngalangè nèka napa? Memang rèng-orèng sè bisa memanfaatkan sehat, bân rèng-orèng sè bisa memanfaatkan sempat, rèng-orèng sè ongghu-ongghu bhâkal ontong lagghuna sadhumalem è ajunanna Ghustè Allah. Kadhâng marè asholat, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Pas ta' sempat sè awirid bâlâ kanan kadhâng. "Assalamualaikum, assalamualaikum," mangkat, Pak. Padahal nèka kadhâng dâpa'an ka compo', ko'-roko'an. Napa? Lho, nèka bânnè namong ajunan dân kaulâ èngghi jhughân, Pak. Lho, coba nèka sambi ghi'-ghighi'. Jhâ' sakèng kaulâ bân ajunan sambi alalakon, sambi maos nèka, sambi anu, sambi bân-abân lagghu. Ma' katon gabut ca'na kana' mangkèn. Otabâna males sè apa-napa. Anapa mon neggu' Qur'an? Sè lang-ngalangè kaulâ bân sampèyan napa? Nèka ngèrèng padâ jâwâb neng è dâlem parasa'anna bi'-dhibi' sèbâng. Engko' rè pengennya dhâddhi orèng bhâjheng. Tapè ma' kèbâna males bân momos, arèya bâdâ masalah apa neng è tang bhâdhân? Sampè' kaulâ suatu ketika bâdâ jâgâ. Bâdâ mon abit bâk abit. Suatu ketika èrekam takèr bân dân kaulâ. Bâdâ na'-kana' nèka. Acellana, akalambhi olahraga, asapatuwân. Ambu neng è pèngghir jhâlân, neng è taman bunga. Mungkin jhâ' ngantos napa, ngantos napa. Dân kaulâ mengngan, makalowar Al-Qur'an dâri dâlem ettassa. Sambi èbâca neng è tas sepeda motorra, sè kacèr neggu' HP, sè kanan neggu' Qur'an. Kaulâ parasa'an nèka betul-betul ta' bisa ètambâ, Pak. Kaangghuy segera mator ka Ghustè Allah, Ngedurus essèna parasaan. Ya Allah. Apa sè lang-ngalangè engko' rèya, ju'-toju' neng è dinna', ngantos tang binè entar lè-mellè? Ma' tidak bisa memanfaatkan waktu padâ bân na'-kana' rèya. Kaulâ yakin ghi' ta' kuliah, mungkin SMA nèka. Engko' ma' pas ta' andi' pèkkèran, Qur'an bâdâ neng è mobil. Ma' pas ta' andi' pèkkèran sèngko' sè padâ bân na'-kana' rèya. Ambu marè ambu mungkin menunggu sesuatu, ta' toron dâri sepeda motorra. Dâri lem tas sè èpakalowar Qur'an nèka nè, sambi èbâca. Kaulâ perasaan betul-betul tertusuk, Pak. Bân kaulâ merasa malu ka Ghustè Allah. Sè ka bârâ' ka tèmor èèdingngaghi bhântana bân ajunan nèka ènggi. Sè ngèbâ kètab èkètèng ka bâbâna, ceramah tagerrâ'-manggerrâ' nga' nèka. Ongghu èpakala kalabân na'-kana' sè ghi' polos, sè abâ'na tidak merasa ngartè ka aghâma, kèng bisa memanfaatkan bâkto, sehat, bân kaodi'na kaangghuy lebur mokka' Al-Qur'an, bahkan di tengah keramaian. Nah, sè laèn sibuk ghi. Bâdâ sè ghi bâdâ ghi na'-kana' ngodâ sè laèn bânnè pèra' ghânèka. Bâdâ sè ju'-toju' wâ'-duwâ'ân, lakè' bân binè'. Ghi mokka' ghi ya ghâruwa, kèng ta' mokka' Qur'an. Bâdâ sè sibuk dengan yang lain, yang lain. Bâdâ sè pèra' dung-tèdungan. È pèngghirrâ taman bunga, lho. Na'-kana' SMA. Hanya berhenti sakejjhâ' pas èkala' Qur'an ètegghu'. Kaulâ nè. Dhâddhi, manabi enga' ketika ka'dinto, mandhâ'ân rogina orèng sè andi' perasaan males. Rasulullah memang berlindung dari penyakit sè anyama momos nèka. Males. Kaulâ bân ajunan manabi ècapo' panyakèt sè anyama males panèka, segera nyarè cara nyo'on perlindungan ka Ghustè Allah dâri bâbâtek sè anyama males panèka, Pak. Èngghi. Sè palèng èkakabâtèrè, jhâ', bân Ghustè Kanjeng Nabi, "Akhsya ma khasyitu ala ummati." Sè palèng èkakabâtèrè bân sèngko' dâri tang ommat, sala sèttongnga panèka, males. Kaulâ bân ajunan, males nèka ca'na rèng kona. Mangkèn bâdâ istilah baru yang lebih ngetren, mager. Bânnè pèra' malas asolat, bânnè pèra' malas bekerja, bânnè pèra' malas membaca, bânnè pèra' malas kaangghuy ngajhi, tapè malas bergerak. Coba pèkkèr, dâri sakèng pon nalpet mangkèn panyakèt sè anyama males nèka. Bahkan pangaterrona rèng mangkèn, alako neng è lem kamarra, abâlânjhâ dâri lem kamarra, ngajhâr bân ngakan dâri dâlem kamarra, bân segala sesuatu ta' terro jhâu dâri tempat tidur. Efeknya napa? 40 taon règhu mangkèn pon, Pak. Nèka yang berusaha, bânnè ta' kèngèng bekerja dâri dâlem kamar, bâdâ sè neng è adâ'na komputer, bân malas gerak, malas berusaha, dan malas melakukan kebaikan. Nèka yang harus kita hindari. Pura onèng istilah mager, malas gerak. Ca'na kana' teppa' ka kaum rebahan. Lalakonna pèra' dung-tèdungan malolo. Nèka panyakèt samangkèn. Anapa polana? Mereka bisa melihat apapun dan ingin tahu apapun dan ingin memburu apapun hanya di tempat tidur mereka. HP nèka. Ada. Makè rèng ajhâng-onjhâng mangkèn, cokop ngangghuy HP pèra'. Èpècè', èpècè'. Manabi bisa bulan dâteng tangghâl 12, èyatorana longghu. Dan kaulâ tidak mempermasalahkan nèka. Jhâ' sakèng orèng sè pon onèng, kaulâ mè' pantes. Kadhâng orèng jhâu dâri ka'emma. Èngghi, ya, bisa neng tangghâl ka'dinto bisa. Èngghi, gitu, mator sakalangkong. Nèka pas titik kadhâng ghân ghânèka, Pak. Titik kadhâng, Pak. Pon la ètolès bân jhân kaulâ. Rèpot, ta' ètolès, èkoca' rang-malarang. Siyah, jhâ' rèng ka kèyaè laèn, nyaman, ngangghuy HP, berarti Hodri tong, rè sè ta' ngangghuy HP. Ètolès bân kaulâ. Kèng ma' onèng ajunan. Bulân Molod sè ghi' buru, papètto' kasus kaulâ. Ècapo' prank. Papètto'. Yo. Bâdâ ngonjhâng, sè bulân Molod ghi' buru, papètto' jhâ' ngonjhângan. Ngeprank. Ternyata bilâ dâpa' ka kennengnganna, tadâ' napa. Ètelpon, nomerra ta' aktif pon. Iyâ, para' ta' lebur lagi, iyâ, jhâ' nulih neng efek. Dâri kasus sè pertama, jhân kaulâ langsung, mon tadâ' manabi ta' toman dâpa' ka compo', bân ta' toman nelpon, ta' pernah memberikan penjelasan, jhân kaulâ ta' mangkat. Mèlana jhân kaulâ mator, saarè sabellunna parèngè share lokasi. Mè' teppa' ka AI sè ngonjhâng. Sè ngonjhâng mè' teppa' ka AI. Mè' bânnè orèng, mè' teppa' ka robot sè ngonjhâng. Teppa' ka din-dâdin. Pon teman sakadâr atanya, "Bâ' bisa ajunan ka'dinto?" "Oh, bisa." Manabi jhât kennal. Anè kan dâri jhâuna kaulâ ta' onèng, ta' kennal. Mon kèng sekedar atanya, jhân kaulâ serrèng mator, sabellunna ka compo', atanya lèbât HP, tadâ' masalah. Tangghâl saka'dinto, bulân saka'dinto, bâ' ghi' bâdâ bâkto ajunan. Bâdâ. Èngghi tèngghâl Jum'at abdhina ka ajunan. Ma'lè ta' karè dâpa', pas ta' bisa. Tadâ' masalah ghânèka. Molaè samangkèn kaulâ tako', ma' ta' tako'a. Bâdâ sè laèn takèra dâri jhâuna dâpa' ka compo'. Parlo ngonjhâng. Dâpa' ka compo', wa' dâri jhâuna. Kaulâ ta' kennèng karna gara-gara èdhâlluwi bân orèng sè lèbât HP nèka. Coba pèkkèr, nèng-onèng bilâ èntarè sè andi' HP nèka, pas tadâ' napa. Betapa dilemanya dhâddhi dhân kaulâ panèka. Betapa dilemanya dhâddhi dhân kaulâ. Manabi pon dâpa' ka compo', makè ta' nemmo ghuru mangghâna nyerrèyaghiyâ. Mangghâna sè pèra' lèbât telpon nèka pècorèt, bân kaulâ paghântèyaghi ka sè dâpa' ka compo', ghi. Abdhina, anu, ka'dinto, Kè. Ma' ta' nelpon dhimèn. Jhâ' rèng kabâtèr cangkolang abdhina. Bâdâ orèng sè cè' ngangghuy ongghu ka ghânèka, Pak. Bâdâ orèng, wah, tadâ' cangkolang, ora kèra nelpon. Èngghi ka'dinto, Kè. Dâpa'-dâpa' tadâ' napa. Jhâ' sakèng bâdâ ongghu, lu bhendhânan. Bahaya, malas gerak nèka bahaya, malas gerak. Astagfirullah. Rabi'ah Aisyah. Lanjhâng nèka, hadis nèka. Insyaallah. Nyarèyaghina bâkto sè alanjhângan polè panèka, insyaallah. Nèng parpangghiyân sè bhâkal dâteng. Jhân kaulâ kan tellat. Anu, ghi' li-bâliyân ka jeddhing, tabu ta' sehat. Mara abâli polè ka jeddhing. Nèka pon katon bâdâ panggilan polè nèka. Kadhâng, anu, bâdâ orèng arèng-parèng, kassa. Ta' èpangghi, jhâ' peddhes, kan, ya. Jrek, sakalè ngadhek, langsung manabi kadhâng kaulâ parapan bhâdhân lesso, parapan napa, langsung, Pak. Insyaallah, mandhâr èpapangghi parpangghiyân sè bhâkal dâteng kalabân samporna. Hakèkaddhâ pangajhârân sè kodhu èkaollè bân dhân kaulâ secara pribadi jhughân ajunan. Mon kèng bâdâ kasempadhân kaangghuy ngaollè ridhâna Allah, ma' parlo rèwâng-buwângnga parcoma, Pak. Mon kèng bisa sambi awirid, mon kèng bisa sambi akèmo, mon kèng bisa sambil melakukan kebaikan, walaupun can perasaan ghânèka kènè'. Ma' parlo rèdina, torè jung-bhâjângan, torè jung-bhâjângan, memanfaatkan sehat bân sempet abâ'. Saka'dinto, sakadhâr ponapa sè bisa èatorraghi, ghi' ta' Isya panèka, korang langkong nyo'on sapora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.